Abu Ammar Jununi ne diya ye paigam, Rohingya naujawan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggúa onorár bái Uki Mong ar Rai TV News or torfóttun aijja ar bar házir óiyi. Aijja 20 tarík, 8 mac, 2025. Aijjar kessú Arkanor bútore military torfóttun ar Mog bagi loiyóre becá becí larái gorér hoódde iínor dua. Ar héngilla Bangladecór mazé añárar uggúa Ruáingga báiyoré héngilla kidnap gorí loigiyói de iínor dua. Ar héngilla kessú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor mazé Arkanor hálot becá becí komzur, becá becí hóraf ónor zoriya Ruáingga ókkol becadiyar héngilla jan basaibólla bóli Bangladecór bordaror mazé becadiyar Ruáingga ókkol héngilla Bangladecór mazé farái aibólla bóliyoré becá becí kucíc goilleyó, kintu ehón tará faráibar honókkán rasta nái de. Yían uggúa Ruáingga báiye añár hañsé information diyé de, héntu zana giyé. Ar héngilla Mog bagir torfóttu military loiyóre ar becá becí héngilla larái ókkol óibo de yíanolla bóliyoré héngilla zetodhilla Arkanor bútore becá becí zat héngilla asé de híinoré becá becí Mog bagiye húciyar diyé de yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla ziín niki Cókte mazé becadiyar héngilla Mog bagiye military, héngilla military ókkolóttu ziín niki gáñthi ar théram ókkol kobza gorí laikké de iínoré wafes military torfóttun kobza goríyoré wafes lefálai faijjé de yíano uggúa military officer nomaindare Twitter or mazé leikké de héntu zana giyé. Ar héngilla mumikká ziín niki military torfóttun Mog bagiye ziín niki gáñthi ókkol kobza goijjíl de asé, iínoré héngilla military torfóttun wafes loibolla bóliyoré zíngilla larái gorá foré héngilla larái gorí zaibo de yíano military nomaindar ekzone hoiyé de yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla Mog bagir torfóttun becadiyar hoódde añára zetodin foijjonto Arkanor bútore así, etodin foijjonto military re añárar zaga kobza goijjí de zaga iínoré honóttor mazé military re loito nodiyúm bóli hoiyóre zibá 2MA9 or official zibá Twitter asé, ibár page or mazé leikké de yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla ziín niki Mog bagi loiyóre zibá ARSA Salvation Army asé, ibá loiyóre aijja dóin sára hoóde hékkan zaga hoóde yían mazé becadiyar héngilla larái goijjé de yíanor mazé ar héngilla Mog bagir torfóttun no zon foijjonto héngilla jahannamor mazé foóñsai diyé. ARSA r torfóttun uggúa Ruáingga bái héngilla zohóm háiye bóli hoiyóre ARSA r member ekzone añár hañsé aijja report diyé de yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla farar mazé becá becí héngilla Mog bagi ókkole ARSA goillé bóli hoiyóre fara fútti fara fara sek gorédde Mondhúr hárir mazé yíanoré yó uggúa Ruáinggaye RRI TV News or mazé perecani zahér goijjé. Ar yár bade Busidongor hárir mazé ziín niki héngilla Aikkafor hárir mazé ziín niki IDP camp asé, IDP camp ottu manúic ókkoloré héngilla Mog bagiye sóri zaito hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar héngilla hítara zodi híngittu loriyóre oinno mikká zargói dói tákile becá becí hítara mora dua ar héngilla foñte gañço óibo de yíano héngilla kissú Ruáinggaye becá becí sinta zahér goijjé de yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla becá becí héngilla Arkanor bútore ARSA r torfóttun mumikká zongoré barái zaibolla bóliyoré ar héngilla Mog bagi loiyóre larái gorá zari rakíbolla bóliyoré ARSA r torfóttun becadiyar héngilla Mog bagi ókkoloré húciyari diyé de yíanoré yó uggúa Ruáinggaye añár hañsé information diyé de héntu zana giyé. Mumikká Mog bagi loiyóre héngilla military dormiyanor mazé ar becá becí Arkanor hálotoré oinno dhilla system banai félaibo. Ar héngilla Mog bagiré military ye becá becí héngilla faní za asé dé ar héngilla uottún bung maribó, ar héçe bútore héngilla pablik moronné giya moronné, yiáno tarár torfóttun honókkan aijjó dhisícon nolodé, yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade milithérir torfóttu muúmikká búthor modé híssa loiyé dé héngilla thaimor modé héngilla ziín néki héngilla milithérir uldha zodi kanun zodi héngilla becadi ar héngilla milithérir hélaf zodi óre héngilla tíyadde ói tákile, héngilla milithérir uldha ham ókkol gorí zadde ói tákile, ítararé sokto mabala loibó buli milithérir ofisar nomaindare hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zana giyé. Aré héngilla búthor modé héngilla zedún néki héngilla zaga asé, thon cóor asé, héngilla búthor modé héngilla milithéri hókumot Min Aung Hlaingor torfóttun búthor modé zita táibolla buliyóre héngilla bút ibá gorá zaibó. Ar zodi héngilla milithéri uldha zodi ham ókkol gorí aiyé dé óile, héngilla ham ókkol goré dé ói tákile, hítararé sokto mabala, hítarar torfóttu zengilla ekcon luwa foré, héngilla loi zaibó buli hoiyóre, héngilla milithéri nomaindar ofisiyal ekzone héngilla húciyari diyé dé pablikor uore, yiánoré yó saf gorí zana giyé. Zibá néki héngilla CNL zibá asé, ítarar torfóttu milithéri hélaf goríyoré uldha tíyaiyé dé, héçe héngilla milithéri héngilla búthor modé tíyai nofaré dé, héngilla duniya intarneconal loiyóre ham ókkol gorí zaibó buli hoiyóre CNL zimmadar ekzone héngilla tarár Twitter ekauntor modé héngilla RFA modé riport diyé dé, yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade Bangladecór modé becá becí héngilla kessú dhahait ókkole héngilla uggúa Ruáingga báiyoré becadi ar héngilla tui héngilla tuáñr femilittún thiañ mag, ar zodi thiañ zodi tuáñr femiliye nodé dé ói tákile becadi ar toré yó mari félaiyum buli hoiyóre maa bafor hañsé kol goríyoré héngilla dhakaiyóre becá becí héngilla báiwaré luksan goijjé. Ar báiwar nam óiye dé Junaid. Ar híte héngilla ziín néki motivation video ókkol ar héngilla Ruáingar kessú activity ókkol, hotá ókkoloré ar héngilla tarár torfóttun manúcottún héngilla gom lage dé héngilla kessú video ókkol tulé dé héngilla uggúa Ruáinga bái zibár nam néki Junaid. Ar héngilla báiwaré becadi ar kessú dhahait ókkole loi zaiyóre thiañ foicá ókkol dohól goijjé, ar héngilla báiwaré yó becá becí zulum ottasar goijjé, ar héngilla dhahait ókkole héngilla kemottún héngilla kessú héngilla tará dhahait ókkol bari zonor zoriya hókumot torfóttu yó becadiya taráre dóriyoré ekcon loibó dé yiánolla buliyóre hókumote nozane fán héngilla manúic ókkoloré dóri dóri kidnap gorí goríyoré thiañ foicá ókkol loi féler, ar yiánolla buli Ruáinga ókkol kemottún ar kemot zaite becadi ar héngilla dhoror hálot loiyoré táka forer, ar muúmikká héngilla Ruáinga ókkolottu kemor bútore taráttu solafira goríte ar héngilla mockil ói giyé goi, ar héngilla tarár ziín néki héngilla manúicoré héngilla thiañ foicá ókkol dohól gorédde, yiánor modé Ruáinga ókkol becá becí afsús zahér goijjé dé, yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade zibá néki Prime Minister Daktor Yunus asé, ibár hókumotor torfóttun muúmikká héngilla decór kanunoré solai zaibó. Ar héngilla ziín néki héngilla Daktor Yunus asé, ibár duacó ar héngilla Cinar duacó miliyóre ar héngilla duniyai háttán dece héngilla ziín néki asé, ar itarár torfóttun Bormár hókumotoré dua milaiyóre Bormár modé wafes héngilla Disembaror cúru cúru Ruáingga ókkoloré Bormár modé repatriation gorí faribólla buliyóre zoldittú zoldi ham ókkol gorí zaibó buli Bangladecór héngilla Prime Minister Daktor Yunusor ofisor nomaindar ekzone héngilla hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká héngilla Bangladecór modé zedún néki Ruáingga refugee asé, ítararé hámaha Bormá koumottún héngilla bona mani luwa foribó, ar héngilla Cinaré dua Bangladece hátot loiyóre wafes decór modé cánti kanun héngilla wafes firai aníbolla buliyóre muúmikká héngilla Daktor Yunusor torfóttun héngilla kucíc gorí zaibó buli híbar nomaindar ekzone hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ar zibá néki héngilla Pakistánor Prime Minister asé, ibár torfóttun dua ar héngilla Daktor Yunusor torfóttun ar héngilla Cinaré dua loiyóre miliyóre dóri, ar engilla ziín niki Ruáingar mosállare ICC modé dua international modé ziín niki Ruáingar bisar ókkol uiththé dé asé, iínoré joldittú joldi engilla hál gorí mosállare ar becadiya tarár torfóttun Ruáingar uzu engilla diyan dóriyoré, ar engilla becá-becí tarár decór modé taráre wafes defeçónnan becá-becí biyotor. Ar yar baade ziín niki Amerikanor Prime Minister zibá Donald Trump asé, ibár torfóttun muúmikká híngilla Israeloré híngilla becadiyar bol diyoré, ar híngilla fozzat ókkol Gaza modé dua, ar híngilla Falastinor modé becá-becí zai zulum goríbolla ham ókkol gorér. Ar yar baade híngilla becadiya tará Iran loiyó bazibálla buliyoré, ar híngilla eggúa uldha ham ókkol goré becadiyar, ar híngilla Donald Trump ottún becadiyar Iranoré maribálla buliyoré furafuri suru saman ókkol toiyari gorér. Ar éçe bútore Israeloré yó becadiyar híngilla ziín niki fous ókkol asé, hítara becá-becí híngilla Iranoré yó híngilla hámla goríbo dé híngilla yó dahá zar, kintu híngilla Falastinor modé dua Gaza modé aró matta wafes ziín niki Israelor fous ókkol asé, híngilla tará ziín niki zaga kobza goijjé, híinor modé tará ofis ókkol baníballa buli furafuri Israelor zibá niki Netanyahu asé, híbar torfóttun muúmikká híngilla diyan dóriyoré híngilla taráre zingilla zaga kobza goijjé, zaga iínoré hé Israelor torfóttun muúmikká tará zingilla action luwa foré híngilla loiyoré tarár torfóttun húkumot gorí zaibou dé, yíanoré yó saf gorí zana giyé. Muúmikká híngilla becá-becí híngilla Israelor ar híngilla Amerikanor dormiyanor modé zodi larái zodi bari aiyé dói tákile, muúmikká híngilla zibá dhoóñr uggúa war crime solibó, ar héçe bútore becá-becí luksán óibo dé yíanoré yó tará tiní decór dormiyanor modé luksán óibo dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Iranor presidente hoódde tuáñra zeto dhilla goríba goró, kintu añáráttu hímmot asé, córil asé, tuáñra zeto dhilla añáráre maribá, hín beggún añára tuáñrálla banaijjí, toiyari gorí laikkí buli hoiyóre yó Iranor presidentor torfóttun muúmikká taráre yó híngilla húciyari diyé dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Muúmikká híngilla decóittalla luksán óile yó híngilla Irane hámaha Amerikanoré maribálla furafur toiyari gorí laikké dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade zibá niki híngilla UN or nomaindar ekzon Potifar Raith loiyóre hotábattá Ruáingaré híngilla Donald Trump or hañsé modot goríballa buliyóre híngilla dorhás goijjé. Amerikanor torfóttun híngilla zibá niki Kataror Prime Minister asé, ibár torfóttun muúmikká refugee camp or bútore Bormattún notun manúic aiccé dé hítarallá híngilla 4 billion foijjonto Bangladecór refugee camp olla buliyóre modot gorí zaibor asé dé yíanoré yó Potifar Raith or zimmadar ekzone tarár Twitter account or modé leikké dé yíanoré yó saf gorí zana giyé. Aijjar hóbor eddur, añárar hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba. Añárar hóbororé saitó mone hoó dé óile ar uggúa fúniyoré añár híngilla ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli añárar torfóttun acá gorá zar.